Aw, गोबांमा बरकनि न हामजाकमाबो बोखाबायबि थांगो एबा के हामजाकमा बरक न मानिया अंगो फियाबो हामजाकमा बरक बाय हाकजालैमा थांफान जे थैया साक बोखाबो मैतो कसावै तंग्रगो आव हिनखे आबहायनो राहुल बाय खुमालिनि हामजाकमाबो राहुल अंखा खरकसा तंग कसंखे तंगनाय बरक तैबो बै गाहाय बुलाय तगलाय रगो बकरै सिम्पल खे तंग कसंखे तंगो Tei bini nok hinke tawan wo. Tei khumali bo bai kahai flik phalag rok niya. Simple khaiwei tongo. Tei khumali belai kheno bwrui bo naithok. Khumali bai Rahul. Borok khorok ni age wo school pore lai tongphoro ni simi no sinim laijak tol. Tei borok khorok ni tol. Tweruk hamjak ma wo swlaijak bai thangkha. Rahul jefrufa no khumali no sawo. Ang jesuk phano nono yakar kwlak je saphano wngthung tei khumali bo Rahul no sawo aw angbo jesuk phano nwng bai hakjal wngglak hwnwi phiaba borok khorok nei gwnwi khaiwi tonglainani kwpalo swijak kwrwi khumali ni bini nok borok rok bini sajokno rang paisa gwnang borok bai naiwi kaina muchungjakgo phiaba Rahul hinkhe bai kahai aswk rang paisa aluida borok ya haino bai palblabo godalui tongoi mandrok hinma hai haike khumali bo bini nok borok rokno kwbangma no sawi busirwna naikha phiaba bini kokno khwnamnai kebo kwrwikha haike khumali ni bini babu bini sajokni hamjakmano wansokliya bo bini sajokno rang paisa gwnang borok bai kaiwi rohorna hwnwi jwla kok swngwi paikha haike bini kailaibarini salsa swkang Khumali Rahul ni bagui kaisa letter swibo ang nono kwbui bwkhabai no hamjago tei je ang thैया sak nini gandao mangno tongnani muchungo nwng ani gandao kwrwikhe ang bwswk kwdwk tongwi mano abobo ang sawi mania ang nwng kwrwikhe tamo khe tongnai abonobo ang sawi mania phia ang nwng bai yagromui nini logeo tongwi manliya ang belai no komjor ni bagui aw ang je thैया sakni bagui nono loge roimanliya ni bagui ani no saliya phiaba ang je bai thangeibo je jagao sogeibo ani bagui le nwng no kaham nono karui tei kebo kwrui tei ang je thैया sak nini bagui suriwi tongano jeng kwnui no teisa malai rojati hwnwi aw tabok tei jeng kwnui malai liya phano ulo teisa o ha sakao achaikha hinkhe jeng kwnui no malai rojati hwnwi ang nwng bai chaleima thangphano ang kapma munoima jagao nwng mangno tongano ang nono je thैया sakni bagui manliya phano ani bwkhao le je thैया sak nwng no tongnai Rahul o letter no pore tutui bini mokolobo muktui kupulung wngwi thangkha haike bo bwkha bisingo wansogwi nyawo khwnao angno bini kailaibari o thangwi mana khaiwano hwnwi haike bono bini logio no tubui phaiwano hwnwi phiaba je bini muchungtui wngliya bini khasoksa khumali o naithok sungsar no yakar kwlangthangkha bini kailaibarini din no bono sajogwi ready khaiwi tongma jorao no asomsa har attack wngwi bini langma chogwi thangkha haike Rahul bo oro thang sogwikha haike bo mondir ni phataro basatutui haino mokol muktui kuplung khaiwi bobo gyan nervous wngwi thangkha haike bini yakko bai sakhe letter twijak tei bai sakhe gulab khum twijak khaiwi haino nokha saka naisawi mokol muktui kuplung khaiwi kaptutui o kok no sawo nwng ano samani nwng ang bai jesuk phano hakjal wngglak hwnwi tangwi nwng tabok khe ano Saichung Yakar Kwlangkha ang nono tamo khe pogwi mannai nwng kwrwi ang srapsa jorase laiwi manya haike Rahul kwdwkma sal balogwi thangmani porebo bo salbrum no o mondir o thango yago gulab khum twiwi tei bo o letter no joton khaiwi bini kha bisingo haiwi tonibo
Tamoni hinkhe baksa baksa borok nijeni khasuksa borok bai hakchalaima thangphano bini bagui bwkhao imang wngwi tongrwko tei hamjakma borok o naithok swngcharno yakarwi kwlangma pore bono bwkhao muito khaiwi bini bagui mokolmuk twi kwlaima bo kaisa khushi no hwnwi mano tamoni hinkhe je bwkhani hamjakma borok eba khasuksa o naithok swngcharno yakarwi kwlangma pore khani hamjakma borokno muito khlaiwi mokolmuk twi kwlaikha hinkhe jesuk kwmawi thangjak eba jesuk thwiwi thangjak phano gandao manma haima tongo eba gandao tongma haima tongo phiaba o bwkhani khatijak imangrok haino imangno wngwi thangbaio hinkhe asuk jrano tinini ustori norok o ustori no khnawi bo bahai wngjakha comment khaiwi sanani tapokti tei video no sajagwi tongkha hinkhe like share tei subscribe khainani tapokti tei bo norokni suba sumanui bwskang next time o video katal katal tubui manna tei hinkhe hambai asuk jrano jora rawi video no paithak jora naimani bagui